Teron nokhum teripia mai pen deng Japan karcho jai meke deng pon. Teron nokhum teripia bidisar MLA rup sing teron pen kaping khat pona tengsi. Deupani deng ja along an nang kahumri la pen karcho jai mek misen pen deng pon lo. Kedam tang arni nijang Karbi Anglong pen ronghang rongbong ching TV hong rongbong la pen amri rongbong pen nang chengsi. Aruni phaikri pho arni an lakhain koirapli Deupani constituency arloke dengja phan teron nokhum teripi amai pen karcho ajai mek dengponlo bangso karcho kedeng pona jai mek along teron nokhum teripi amai phu rupan sing teron kong chun bang har sing teron pen chenglok man pen ke the kiding atum chitong dun si karcho ajai mek misen pen pachun ponlo bangso along teron nokhum asang tar sitami langponlo lapen sang tar sitami misen pusi pherangke atuma thengno nang pachini don anparta horbongar nam pupen jumisen alamthi chithan ponsi karcho ajai mek misen pen deng ponlo bokajan penili tuma pherangke muhiram teron nang kelo Abirta news report public tv Karbi Anglong aprangsi pini nilitum teron chingrum tiripi amai pen ladak Deupani hawara long dengja karkri mate dengja kurusar hem nilitum nang humri lo lapen ladak nang kahumri ke nilitum teron chingrum tiripi amai pen nilitum bitisar akehai rupsing teron nilitum bhanang pin khata tengsi pini dakwang lo athe nilitum chukedam tang tiripi amai pen isi executive cheparai lo je nijang Karbi Anglong lapen nihang Karbi Anglong sitame nijang Karbi Anglong ke peneng pen ingdeng ethom lo je pinpora ni mate rongbang songthon khulaso rongbang songthon mane pinpora ni long khuladak long thomalong lasorni archupon lo lapen khulaso karcho long thom lo ronghang rongbong chingthong rongbong lapen amri rongbong lasi khulaso dhu elitum kaching hon nai bidisar MLA rupsing teron elitum hanang pin khat lo lasi elitum apin po phan sitamai khulaso dhu bangke peneng bangke elitum tiripi mai ta seng lopot lasi midu sitame elitum melon muchot jerap do neng pusi khulaso chugedam tang tarik kresi nilitum teron chingrum tiripi meyahin pen lalong thom sitamin nilitum damlo lapen thot angko pu nihang Karbi Anglong bangke pu bangke rongarak mate pinpo pu jituni ki ke hokda madem ave machi pu bangke dengja karkli atum phanle alangli na thana teng pen dengja karkli vek mate dengja karkli rong mate dengja kurusar phanle ri rahu daglar chodamoi pusi alangli na pil khada teng pen sin nilitum pinidak Deupani alom sitame dak dengja karkli vek kurusar hem nilitum kurjona hem nilitum nang hurilo lasi pini labang so nang ka humrilong nilitum bang rapet aprangsi nili nang litum thengno pachini kangtung lalo je nilitum teron chingrum tiripi amai presiden akehai rupom sing teron datolo lapen adunthu nililong teron chingrum tiripi amai kongchun bang harsing teron lapen duthulang nililong teron chingrum tiripi amai finance secretary dimring bang kongchun bang alangli Ronjit teron lapen duthulang nililong teron chingrum tiripi amai dunmei phu naran teron lapen duthulang pini ladak bangso karcho melong nang chetong don teron chingrum tiripi amai bidisar akai sikar teron lapen duthulang dak teron chingrum tiripi amai rapchun bang kensing teron pen chenglok nilitum nong dak angke thege ding tum pini angke tong dun lo lasi ladak pini dengja karcho ladak nilitum midu ad sab sovet sitame nilitum kurusar phan arnam ani kapalona bangphu phan nilitum angka masab sovet sitame tekang lo lapen nilitum kurjonang bong lapen nilitum bidisar rupsing teron sar phan jitu nige bosang thata lang lo lapen bosang thata mesen lo lapen al nilitum teron chingdom tiripi me hoipen kurusar phan isi chuni kang la lo je moke bang jelang out sitame nilitum Karbi kurpho bepun met pen eprang idun thegi phan
ar namar no lan so se ar domar di noi pusi nilitum teron chingdom tiri PMA pen chuniri kanglong chuniri chun HS lapen HSLC asad langki undu na tumaphan karcho ajay meke dengpon. Tekilangjun KSA head branch sa tumpatir piponsi HS lapen HSLC asad langki undu na tumaphan karcho mati education awareness program ke dengpon. Lason si aruni phai kritrok arni korkhanthi constituency ke parlo Tekilangjun higher secondary school along Tekilangjun KSA head branch under Haroghat regional committee atum patir piponsi felicitation ceremony to HS lapen HSLC come education awareness program kedengpon labang sokar cho mayalong mai chepahem phupon akehai rong sopoteron pen mai chepahem phuponsi aluhi pachini pon lapen la sokar cho mayalong aluhi sarpo aman penang kachitongdon Haroghat LA MLA Dorsing ronghang stami nang chitongdon pusi nilituma pherangke arun terang pen berta nang pale lapenan parta aluhi sarpo aman penang kachitongdon Raju Tiso Hanbol Chairman KAC Dr. Lipson Rongpi former principal of BAD College Difu resource person Madam Margit Katharpi, Assistant Professor of Difu Golf College, Resource Person Atumta nang Chitongdon. Lapen laso felicitation ceremony to come HS Lapen HSLC successful candidate come education awareness program along Lunse poaching by Tiso Phantami nang Chitongdon si Loke Charlie Riso ejang atumaphan Jumisen alun pen aning parong tika. Lapen halapu KSA Haroghat Regional Committee President Buddho Terang Chitongdon Lapenan Parta Thengmuchot Remuchot Lapen ke Thekiding atumta Chitongdon si labangso felicitation ceremony to HS Lapen HSLC successful candidate to education awareness program ajai make mission pen pachun ponlong lopusi public TV Karbi Anglong sai hemalong bertanang pali labangso felicitation ceremony to HS and HSLC education awareness program amayalong special guest kachupapon abang phu abang phiatum HS lapen HSLC asad langki undona tumaphan jumisen alam thantikang lapenan parta arta kavipen penan kedo pisoke analam hai hoisi tami thantikang lapen Haroghat LA MLA Dorsing ronghang karcho ajai mekten Jethanjimom along HS lapen HSLC asad langki unduna bang phu bang phiatumaphan inodalong suri ke thamatang ka pipa jorpon popusi HS lapen HSLC asad langki undun ariso ejang atumaphan lamchak pitekan tangti nona bangki ang tonalam Haroghat LA MLA Dorsing ronghang pherangki aphan nangkapachini donalam theipenle arjupon iksina Denarong penili tuma pherangki arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong gedeng pon phalo si dum dak dodun lo pente miulo pen la sona sai ang deng kipipon pen jihan jimung ji pare asai me jai me gedeng pon permission lo sinilihin pendame la non pening ke pas au sumar tum hanan har seni be meti pas tum hanan ini madame suri thom thom so MLA fan ben kerapi fan bang si ni nabi jai tikang lo pente rang tu banda churu lo pente hirme pilo on Charlie mesen ben Charlie tegi sarla tekelang ini harus yang sekolah hin pensi pinpura luna pin la bake council ben jing bai po te MLA scheme ben ke la so kado ke claim ke ne de sida MLA scheme ben ta mis thetan school muka jeneba non karko kuluni dokmuka hawaraghat parkup already 7.5 crore la bangso scheme school state pen kipido MLA tumphat thala bangso scheme sinili hang bidun ko sinili ding mathalo apeke aso sa jaga kaman bangke council bensi dan department education bensi deng ko